Perkenalkan, saya Perawat Nuriski, perawat rawat inap RSUP Jayapura. Video ini akan menunjukkan bagaimana cara latihan batuk efektif. Tujuannya untuk membantu mengeluarkan dahak atau benda asing dari jalan napas. Agar pernapasan lebih lega, yuk kita ikuti langkah-langkah sederhana ini. Pertama, kita atur posisi yang nyaman. Posisi setengah duduk atau semi-fowler dengan sandaran sekitar 30-45 derajat. Atau posisi duduk tegak atau fowler dengan sandaran sekitar 90 derajat. Posisi ini membantu paru-paru mengembang dengan maksimal. Tarik napas perlahan melalui hidung selama 4 detik. Tahan napas selama 2 detik. Hembuskan napas perlahan melalui mulut dengan bibir mencucu seperti meniup lilin. Lakukan latihan napas ini sebanyak 3 kali agar napas lebih dalam dan stabil. Pada tarikan napas ketiga, langsung lanjutkan ke batuk efektif. Batukan dengan kuat dari dalam dada untuk membantu mengeluarkan dahak. Teknik ini membantu dahak keluar sehingga napas terasa lebih lega. Latihan ini bisa dilakukan beberapa kali dalam sehari sesuai kebutuhan. Segera lapor ke perawat atau dokter jika sesak atau keluhan bertambah. Terima kasih. Care for life, care with love.